Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Lanang Jaga 01. Lagi di kota Gresik dulur. Lewat kota yang rodok garing jalan nih. Oke, kita coba lewat kota karena jalannya sudah agak kering. Gresik juga sepi, tapi pemotornya rame dulur. Truk-truknya belum ada yang beroperasi.
enak, jalannya sudah kering. Mungkin habis hujan tadi dulur, subuh mungkin. Ini lewat Gresik kota dulur.
arek kok. Ini lurus pas Masjid Agung Kota Gresik. Masjid Agung Maulana Malik Ibrahim.